Birla Chet Borphukan amahang kethek ningkan 400 kechok arni amen pen District Administration Karbi Anglong atum chepatirpi pon along Karbi Film Society atum prekjam adim along street play kepaklang pon. Karbi Anglong District Administration atum kachepatirpi pon Birla Chet Borphukan amahang kethek ingdeng 400 kechok arni amen pen Birla Chet Borphukan akai alamo rat atum aphan kepachini thule thotji aphan pura street play mate tovar hithi angbong along lamkan kepaklang asai Karbi Film Society atum aphan arpu kipi pon ateng Dokmoka hithi along Birla Chet Borphukan akai alamo kachetongdun arat atum aphan than paklar ponsi street play mate lamkan paklang pon. Bangso street play kepaklang lake kaprek kaprek adim along kedamtang Phaikuni niphai 21 pen pangcheng ponsi Phaikuni niphai 23 arni ansi ington ponji pusi than pon. District Administration dak Karbi Anglong. Lapen alanglitum dak Karbi Film Society aphan nangpeklo, along along Lachit Borphukan aputhak laso street drama. Mane Lachit Borphukan aputhak drama pen kadokave arat aphan labangso kepachiniji, labangso aputhaksi nelitum pini pen, pini tarik 21 pen tarik 23 anke along along adim nelitum dampo, lapen pini an nelitum non an longphli dam-etlo, lapen non longthom dolang, pini arni abangke Howraghat, Den Arong Longni, dak non dak Dongmukak pen longphli lo, lapen Phuloni dolang, Center dolang, dak Volongkom Aji mate Bokulia dolang, pini abangke. Lapen penap abang hapu Silonijan, Bokajan lapu damji, lapen te penapdik abangke, la Diphu angkang an abangsi nelitum klempo, lapen tarik 24 abangke, ajo dak kepajutlo, lake dak Langkung Habe along Diphu, Sarsing Teron Langkung Habe Auditorium Hall alongsi nelitum bangso asai abangke pajut ponpo. Bangso street play kepaklang pon along Birla Chet Borphukan akai alamo mate Mughal atum apen ron kachedan lapen ron haivek nangji pu ajoine a-ong aphan apran kache-en nang aphurkimo ingthum damsi lamkan paklang ponlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.